15 anyos kan inot na magbado si Micaela Julie Bordeos kan Barangay 28 Victory Village, Legazpi City. Istorya niya, huli taaki pa siya kan mabados da inya paaram an importansya kan family planning. Alagad kan mismong maedukar na siya kan doktor na nagpaaki sa iya, nagdesisyon naman siyang magpa-implant bilang proteksyon niya man da asa sa diri asin sa daiplanadong pagbabados. Kampang duwang aki ko, day naman ako nagtanggi sa sabi sa kuya kan doktor, nalaganda ako implant. Muya ko po kaya magkatrabaho kaya ako nagpa-implant po baga. Tas muya ko man na makakapot kay sa diri ko po bagang pag-inguha. Sigun kay Pamela Pabit, ang Family Planning and Safe Motherhood Program Manager kan Department of Health Bicol Center for Health and Development, importanteng maray na naidukaran lambang pamilyang Bicolano sa pagkakaigwanin family planning, ninhuli tadakulaan kapakinabangan asin marhay na epekto kaini, da isa na sa mismong pamilya, kundi maging sa bilog na komunidad. So ano nga ba yung family planning po, no? So ito po yung pagkakaroon po ng nais na bilang ng anak, no? So kailangan natutukoy po ng ating couples or ng individuals kung ilan po ba yung dapat at kaya nilang buhayin na anak, no? Ilan po ba yung spacing sa pag-aanak kailangan po nila sa pamamagitan po ng paggamit at ng ligtas at epektibong mga makabagong pamamaraan ng family planning. Nakakatabang ang family planning nga ni maibitaran ang mga daiplanadong pagbabados, maternal deaths, asin ang pagkalat kan sexually transmitted infections. Pira sa mga family planning methods na pwede serbaluon kan magpartner nga ni maibitaran ang pagbabados iyon fertility awareness method, hormonal o artificial method gamit ang contraceptive pills, injectables, condoms, implants, intrauterine device, vasectomy asin ang pagpapalaygit kan sarong babayi. Basado sa datos kan ahensya, uminabot na sa 490,831 ang bilang kan mga edad 15 hasta 49 anyos na nagagamit kan modern family planning method sa bilog na rehiyon. I-discuss lang po natin yung top 3 which is the most commonly used po sa Bicol region. So top 1 po dyan is the combined oral contraceptive. No po, so isang uri po siya ng pills. So yung user po natin, yung gumagamit po nito ay 182,236 na women in reproductive age followed by injectables 83,097, and then lactation amenorrhea method which is 43,276. Mientras tanto, pigin kami narkan DOH Bicol ang mga magpartners na magpakonsulta sa saindang health centers nga ni mas maintindihan ang family planning method sa paagi naman kan counseling na mataunin gabay sa saindang pagbilog din sarong pamilya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.